Channel sai diba na ayo apni khan sob bhal ase la, video tu skip nokura morom se end tok sai dibi, aro kunba YouTube te notun moi la sai ase koile Facebook page te hoile bi morom se follow kuribi aro comment kuribi, ki bhal bhal comment khan bishi ahi kena ase, apni khan la comment puribole bishi bhal lage, morom se comment bi kuribi. Aro ami koile ami yate video clip di kena ase, etu sabo pare apni khan, ami khan la etu Zubeen Garg tu ami khan la majot nathaka hoise, tai laga funeral te public khan iman tai laga morom sabi toh, tai ke iman morom kura tai laga friends khan pura iman bishi hajar hajar lakh lakh manu tai laga funeral te jai kena tai laga atma karne blessing magi di ase. Etu sai kena sati bhai khan ami khan bi kiba lesson hikibole lage, yate para bi na janibo lage. Tai dunia te thaka time te tai bi goi gana bi bishi tribe te alag alag tribe te bishi korise, bishi bhal bhal gana korise, gospel gana bi bishi korise tai. Ami khan la majot te tai gana iman bhal tai la awaz chari kena jaise. Tai bhal kam kora karne aji tai karne tai la funeral te sabi toh thousand thousand manu khan tai ke tai la dead body la piche te berai kena jai ase. Tai la atma karne blessing magi di ase na. Etu para ki bujibo pare koile toh, apni, ami, dunia te thaka time te golti kam ketia bi nokuribo lage. Golti toh hoi jai, manu ase, golti kunba nohoi, sob para hoi. Hoile bi apni, ami na, ami khan mora time te eneka public manu khan toh eneka toh jama nohobo la. Na nohoi, bhabna kuri sabo lage. Etu karne ami khan dunia te thaka time te sati bhai khan nije la parents logote, neighbor logote, baba ama logote, family khan logote, sob logote na mili kena bhal para thakise koile ketia bi dukh nohobo. Kiman khabole nathaka manu bi na khabole pai jabo. Apni bhal kam kuri thakise koile ne rasta khuli dibo Isor para. Apni aru moi bhal ke bhal kam nokura manu ke ekjon ekjon ke bia pabo, "Tai eni ase, tai eni ase, tai la kotha kobo, enika chukli baji kobo, enika kuri na birai chukle toh kun khushi pabo? Kun bi khushi napabo." Apni mora time te bi manu bi jama iman nohobo pare. Ki jane apni la family te manu toh bi nahibo pare. "Ami la family bhai, tai la ami la kokai hobi, ami la buini hobi, enika enika thik thaka nai, tai ki jabo?" Enika bi thaki jabo pare na. Etu karne ami khan nije la life te ami khan nije morom kuribo lage. Manu ekjon ghor neighbor khan hoile bi mili kena thakibo lage, khushi para na sati bhai khan. Moi apni khan ke mon, moi la kotha para mon bikhabole dia la nai, hoile bi sati bhai khan, apni aru moi hoile bi na, sob logote mili kena equally bhal para thakise koile, "Apni morise, etu manu morise naki? Hoi naki? Jabo toh tate toh. Tai bishi bhal manu thakise toh." Enika kotha ulai na manu khan bi ahibo toh. Taile dur ase, jabo naparle bi apni karne hoile blessing hoile bi magi dibo toh manu. Etu karne apni hoile moi hoile bi na sati bhai khan bishi buji kena thakibo lage. Etu sob ami la dushman ase, tai eneka ase, eneka ase, nokuribo lage. Apni aru moi kun ase moi khan decide kuribole etu na. Apni aru moi jin decide kuribo naparibo toh. Etu karne sati bhai khan ekdam etu video sai kena na ami tu bishi mon bikhaise de. Ami moribo time te eneka manu hobo na nohobo. Iman manu nalage hoile nije la family khan bi, nije la ghor neighbor khan bi ahibo na nahibo na. Bhabna mon te na chui dise. Bishi ase de sati bhai khan. Bishi chuku para ami dikhi kena ase. Manu muri kena jai jai na. Funeral te manu 10 jon, 15 jon, 100 bi jama nohoi. Background te piche te chakle, "Tai te enia thakise, enia thakise." Kunba toh joborsi ahe na. Enika nohobo lage. Dunia te apni hobi moi hobi na, mili na jaise koile na, sob kam thik hoi jai, sob bhal hoi jai, sob thik hoi jabo. Tai toh singer manu thakise, tai bhal kam kora karne tai karne aji sob iman manu tai la piche te berai ase. Tai la blessing ase, kandi ase. Tai ke la against te koa manu khan bi etia kiman manu khan dhori na mar khai ase, jail jai ase. Etu karne ami khan dunia te thaka time te ekjon ekjon mili kena thakibo lage, nije la parents khan ke morom kuribo lage, sati bhai khan ke morom kuribo lage, bhal kam kori kena jabi na. Ene manu toh ene support kuribo, morom kuribo. Kun bi eku kuribo naparibo apni ke. Etu karne sati bhai khan, ami la kotha para apni khan ke mon bikhaise koile morom se maaf kuribi. Hoile bi ami la message tu etu ase ki, dunia te etu sai kena bishi mon bikhaise de, sati bhai khan, mori kena kita apni kun age jabo, kun piche jabo, etu tu moi bi najane, apni bi najane. Hoile bi ami la kotha tu etu ase ki, ami khan thaka time te sob logote mili kena thakise koile na, sob manu para modot bi kuribo, morom bi kuribo. Apni la dur te thakile bi pratna te bi yad bi kuribo, "Etu manu toh bhal kam kuri ase de," koi kena tai karne blessing bi magi dibo. Etu ase moi la kotha tu, sati bhai khan. Apni khan la kiba moi la kotha para mon bikhaise koile morom se maaf kuribo, moi la topic tu apni khan ke mon jokhom dia la nohoi. Etu karne apni khan kote bi bohi ase sati khan safe thaki, family logote mili thaki, baba ama logote morom pra mili kena morom kurina thakibi. Blessing ene pai jabo. To aji la moi la kotha tu yate thaki dibo sati bhai khan. Bye bye.